Mafua majemoni. So faitau o tua. Ia tato e karesia o foi tau te popole fua o tau. Ia o kamasangi e yanga mai. Ai so faitau o tua ma teiure en mareko iwa. Mareko iwa. O oia tina ole. O rau alo lea. O oia tina ole tini lea. Ole ai. Nel fai. Ele sao. A oina oe ile. O lau kamale e no fuai. Ok. O oe ole. Ok. Ia. Mai le mai. Oi. Se o vesire kuia oe. O to lua. O la mafuanga. O la oe vai le. Na. A matafa pe ira mai tenida. A matafa fe mai tenida. Tan no number. Now. Makaire mai lili. A matafa mai lili. Okay. Ia fafonga mai mana umia tatu kanesia le mana umia tanga mata mana umia tanga ka kongeki. Ole mai le maro ko iwa kusale mana mai kengere. Ole nganga leanga. Ole ke mongi. Mafua mai la. Fai mai ia le tala le sau i. So se mea e pu e ia te ia malafo tu wai lea ia te ia. Ua wha wale ngutu ua lili vau ono nifo ia o a unga ia o le mai whapea. O ia ua tino vale foi o ia. Ua uma foi o na whai au so ina ia lato whaia. Ia ele ima whaia. Fa mai le foi pasu iwa mare ko iwa. E mafua mai ono le whatotua. A o le nganga le. O le nganga o le. O le tam and deaf spirit. O le nganga o le ngumar mo le. Le mafua le mai lili. O le mai lili. E ia isi mai lili o la ia i tua te moni. Ia le foi lau tau si sila mai le fiafin nei. Hallelujah. Fai mai le fai upo lua se fulu. O na au mai lo lea e le tamaa lo na tali i lea ia Yesu. Ia wana i loa ua whata afiti loa ia te ia. O wingala le melo le mai lili e after temon. E whaka afiki. E whaka vale vale isi kaimi ka whaka kungo e fiu me vau. Ona lai e te moni lai e tua. Ia ua pa ure ele ta filifili ai o ia ma whawalo na ngutu. Ona fesina tu leo lon tama. Talu mai whai mai. Mai ala i titi. Na mau aita mai titi le i na mareko iwa le mai. O tau mai tau, sister, o oe lea, le uso, o e tau mana tua la taimi na maua tene lea lo uso ina ma. Ia. Ia. Inga ua whainong koru. Whainong koru, le koa whaunge koe soa. O le ala sawai, o le tala non tina, o oso nei la, peia o le oso ngai masanga o soai, ala ufo. Koe, ia, ok. Le ala ua oso ngai ua oso wa iai male ke mongi le au ke wa aia kua ia. Ia, sa usi kai mi kala upala wale ma, ia, ia, a foi. Fai mai la ia, ona lato o mai le ia te wana i loa. O le mai le i mareko iwa, mai ala i titina maua mai lili. Ia, le la ua matua tama lea. Ia, le la ufato a whamaroro Yesu. Fai mai tala to ina, walafo so o foi o ia te ia le afi a to male vai. Ina ia whano ai o ia. Ai peitai, ai se mea te mawhai fai mai Yesu. Mai tama lo e ona le afi datali. Walafo so o le vai, lafo so o le afi. To titi a hauti ai. Pa mai leo tala a Yesu, ia whafonga mai ia o i vule suafa o oi. Pai o oi o tina o tamale no fo teine lea, kusa o lau whangau lea. Whafonga la, e ma oi o le sista o teine lea. O le tala Yesu sa fai i le mailili lea, i le tamao le mailili lea, fai mai. A fai e ma fai na e wha atua tua. E ma whaia mea umalava i le e wha tua tua. Lona winga la. Pai. Poni fasio. Poni. A ma whaim tau wha tua tua i maritene lale. Nanga leo ko sa whai rau ko o mai an ma.
Na o mai na saurita malo avena na mai ya Yesu. Mai rona tari ya Yesu. Ai fa ya Yesu. A mafaina e fatuotua. E mafaia me umalava ine e fatuotua. Le fala woto o mai le mai ya Yesu. E le o Yesu. Hallelujah. Ai ole i Yesu. Fai maila au tou fatuotua. E mafaina tou fatuotua. Pa i mafaina e fatuotua. Poni faina e fatuotua. Oi lengo oi. Lili e faina e fatuotua. Ma faina fatuotua e mafai o tou me uma ile faa totua. Lono winga e taunta to fatuotua e mafai le tua me uma. E mafai me uma ile tangata e fatuotua. Okay. Ya usumarkako pese. Tulunga tatu kalesia whanoro mai tolima. You are the God. Oi ole tua. Oi ole atua. O te talai mai. Oi ole ami le fomai. O falava lava. O malolo. Fetala Yesu, tu
tātou lala mai lalo whaftai. Lala mai lalo whaftai. So mai. Ngai mai luman iwa mori. Mo ini umau tau. Whatai tai mai li tatano le la whai.